Haino hai Ambasani Betbagan amchaio phatar hasteo thangnai MH12RN8984 manini khungsa container malkhungo manjakha 36 packets siddhi kwran, 36 packets bisingo tongo 498 kg siddhi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Ambasa thanani police. Haino hai salbrumni hai khe vehicle checking o ongkhorwi kaham manmari mankha Ambasa thanani police. Chasalo Ambasani Betbagan amchaio phatar hasteo thangnai MH12RN8984 marini khungsa container malkhungo manjakha 36 packets siddhi kwran. 36 packets bisingo tongo 498 kg siddhi kwran. Patimungo container malkhungni driver no romkha Ambasa thanani police. Manjakmani siddhi rokni hatio hatidor 50 lakh hai wngnai. Container malkhungo 498 kg siddhi kwran manjakmani koktwma mankheno Ambasa thanao thangwi sogwikha Ambasa bwkhaksteni SDPO Suman Mojumdar. Manjakmani o container malkhung Agartala bypass amchaini simi Siliguri bwkhak thangwi tongmani hwnwi sakha Ambasa thanani OC Biswajit Debbarma. মাননীয় ত্রিপুরা মুখ্যমন্ত্রী ত্রিপুরার লক্ষ্যে আপনারা জানেন যে কিছুদিন আগেও আমরা 20,000 ফেন্সিডিল এবং 3.5 KG brown sugar এবং আজকে আমরা বেতবাগানে একটা কন্টেনার গাড়িকে ডিটেইন করি এবং রুটিন মোতাবেক আমরা চেক করি। চেক করার ফলে সেখানে 36 প্যাকেটে 498 কেজি আমরা ড্রাই গাঁজা পাই এবং একজন ড্রাইভার এবং গাড়িটাকে সিজ করি। গাড়ি চালকের নাম, স্যার? গাড়ির চালকের নাম হচ্ছে অবনা শঙ্কর সোমনাথ। বাজার মূল্য কত? বাজার মূল্য, কিন্তু বাজার মূল্য কত এটা আমরা পরে ইয়ে করি। স্যার, গাড়ি নাম্বার? গাড়ির নাম হচ্ছে MH12RN8984। Sir, গাড়ি কই থেকে এতে আসলো? সে আগরতলা, সে ড্রাইভার বললো যে আগরতলা বাইপাস থেকে সে লোড হয়েছে এবং গুয়াহাটি শিলিগুড়ির উদ্দেশ্যে সে রওনা দিয়েছে। কত কেজি, স্যার, এখানে? 498 কিলো। গাড়ির যে চালক কি নিজের গাড়ি এটা না অন্য? সে বললো যে 3 মাস আগে সে গাড়িটাকে সেকেন্ড হ্যান্ড কিনেছে এবং এখনো ওনারশিপ চেঞ্জ করেনি। NDPS Act kerongo FIR naharwi romjaknai container malkhungni driver no Dolai Hangkhor Dorbar nogo tisakha police. Abo hai kheno borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abonobo chaitogwi naitugwi tongo Ambasa thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.